Bonsoir mes petits, mes petites. Ce soir, je vais vous raconter quelques contes. Alors, écoutez-moi. Le premier conte s'appelle Bambi. Quel événement dans la forêt! La biche venait de mettre au monde un pharaon ravissant. Oiseaux, écureuils, renards, tous les animaux arrivèrent en rang serré pour admirer le nouveau-né. La biche lécha doucement son petit et dit: Tu t'appelleras Bambi. Très vite, le pharaon sut marcher et courir. Sa maman l'emmenait promener dans la prairie. Là, il y avait tant de choses passionnantes à découvrir, comme cette fleur si jolie qui s'envola sous le nez de Bambi. Surpris. Et je ne suis pas une fleur, je suis un papillon, dit l'insecte vexé. Mais voilà qu'un jour, un grand bruit retentit. Un lièvre cria à Bambi: Va-t'en, sinon les chasseurs vont te tuer. Bambi, effrayé, s'enfuit. Le soir venu, il retourna chez lui, mais sa maman n'était pas là. Bambi l'attendit lentement. Puis, il comprit qu'il ne reviendrait pas. Quelques jours plus tard, il se mit à faire très froid. Des flocons de neige tombaient sur le nez de Bambi, tout surpris. Et quand il voulut aller boire un peu d'eau dans la mare, voilà qu'elle était toute gelée. Mais c'était très amusant d'y glisser. Attention, Bambi, regarde où tu vas. Le pharaon avait failli renverser la petite biche qui l'observait. Je m'appelle Faline, je suis ta cousine, dit-elle gentiment. Les deux pharaons devinrent tout de suite de grands amis et partirent ensemble chercher de quoi manger. Ce n'était pas facile, il fallait gratter le sol tout blanc pour trouver un peu d'herbe à grignoter. Mais Bambi était heureux car il n'était plus seul dans la forêt. Et bientôt le printemps reviendrait. L'autre conte s'appelle La petite sirène. On va commencer. Elle était une fois une petite sirène qui vivait dans un palais au fond des mers. Un jour, elle remonta à la surface et vit un grand navire. Un beau prince se promenait parmi les matelots. Soudain, une vague souleva le bateau et le prince tomba à l'eau. Il ne savait pas nager. La sirène plongea et le ramena évanoui au rivage. Puis, elle chanta le chant des tritons pour le ranimer. Mais honteuse de sa queue de poisson, il retourna sans attendre au fond de l'océan. Grâce au chant merveilleux, le prince ouvrit les yeux. Mais il n'y avait plus personne sur la plage. De retour dans son palais, la sirène, dépressée, elle ne pouvait oublier le beau jeune homme qu'elle avait sauvé. Mais pour aller sur terre, il fallait des pieds. Je peux t'aider, dit la sorcière des mers. Si tu me donnes ta jolie voix, c'est tôt dit, c'est tôt fait. Sur le sable de la plage, la sirène courait vers le palais, et celui
qu'elle aimait. Le prince, émerveillé par sa beauté, l'invita à danser. Mais la jeune fille ne prononçait pas un mot. Et le prince, déçu, dansa avec d'autres invités. La sirène, désespérée, courut au bord de l'eau. Plusieurs de ses sœurs étaient là. Par signe, elle les supplia d'aller voir la sorcière, qu'elle lui redonne sa voix. La sorcière leur dit: Je veux bien rendre la voix, mais donnez-moi en échange vos cheveux de soie. Pour l'amour de leur sœur, les sirènes se sacrifièrent et devant les invités, stupéfait, la petite sirène se mit à chanter. Le prince reconnut la mélodie et, très ému, voulut aussitôt épouser celle qu'il avait sauvée. La petite sirène, devenue princesse, vécut heureuse au palais avec son bien-aimé. Donc, je vais vous raconter encore un autre conte, La petite poule rousse. Donc, on va commencer. Alors, un jour, une petite poule rousse se promenait dans un champ avec ses poussins. Elle trouva des grains de blé et les rapporta à la ferme. Ce blé doit être planté, dit-elle. Qui veut m'aider? Le cochon, le canard, et le chat répondirent en chœur. Pas moi. Et ils retournèrent à leurs affaires, tandis que la poulette plantait le grain. Quelques semaines plus tard, le blé avait germé et de beaux épis se balançaient. Il faut les couper, dit la petite poule rousse. Qui veut m'aider? Le cochon, le canard, et le chat répondirent en chœur. Pas moi. Et ils retournèrent à leurs affaires, tandis que la poulette coupait le blé. À présent, il faut charger les épis sur la charrette et apporter le blé au meunier, dit la petite poule rousse. Qui veut m'aider? Le cochon, le canard et le chat répondirent en chœur. Pas moi. Et ils retournèrent à leurs affaires. Tandis que la poulette portait le blé, celle-ci revint avec un sac de farine finement meulée. Il faut pétrir la pâte et faire le pain, dit la petite poule rousse. Qui veut m'aider? Le cochon, le canard et le chat répondirent en chœur. Pas moi. Et ils retournèrent à leurs affaires, tandis que la poulette faisait le pain. Au bout d'un moment, une délicieuse odeur s'échappa de la cuisine. Le pain est cuit, annonça la poulette. Qui veut le manger? Cette fois, le cochon, le canard et le chat répondirent en chœur. Moi. Mais la poulette leur répondit. Pas question, car vous n'avez rien fait. Elle dégusta le pain avec ses poussins et ils n'en laissèrent pas une miette. Voilà un autre conte. Blanche-Neige et les 5 nains et les 7 nains. Donc, je vais commencer. La méchante reine se croyait la plus belle du pays. Mais un jour, son miroir magique lui dit: C'est Blanche-Neige, la plus jolie. Furieuse, la reine appela le chasseur et lui dit: Tue-la et rapporte-moi son cœur. Mais le chasseur eut pitié
il laissa la princesse s'enfuir dans la forêt. Blanche-Neige trouva une chaumière vide et s'y réfugia pour y passer la nuit. C'était la maison des 7 nains. Au petit matin, ils rentrèrent chez eux et furent tous surpris de trouver la jeune fille endormie. Aussitôt réveillée, Blanche-Neige les supplia. « Puis-je rester chez vous? Je ne sais où aller. » Les nains l'accueillirent volontiers, mais la vilaine reine avait tout vu dans son miroir enchanté. Déguisée en mendiante, elle alla voir son ennemi. Les nains étaient partis et Blanche-Neige lui ouvrit la porte sans méfiance. Elle croqua la pomme empoisonnée que la reine lui tendait. Il suffit d'une bouchée et la princesse tomba sur le sol, évanouie. Quand les nains arrivèrent enfin, la vilaine reine était partie. La vilaine était partie et ils ne purent rien faire pour réveiller leur amie. Ils la mirent dans un cercueil de verre et la veillèrent en pleurant. Mais un jour, un prince vint à passer. Il mit pied à terre et s'approcha du cercueil de verre. Voyant Blanche-Neige si jolie, il ne put résister et lui donna un baiser. Alors Blanche-Neige ouvrit les yeux. L'amour l'avait sauvée. L'autre conte s'appelle Les 3 petits cochons. Donc, 3 frères cochons avaient décidé ce soir de se construire chacun une maison. Demain. Juste à l'orée de la forêt, le premier cochon prit de la paille. Vite fait, bien fait. Sa maison était terminée. Le second cochon prit du bois, 10 clous, quelques coups de marteau et sa maison était déjà finie. Mais l'aîné était inquiet. Vos maisons sont trop légères. Ils ne vous protégeront pas du grand loup qui rôde par ici. Il lui prit 100 ans. Il construisit soigneusement des murs de briques et de ciment. Un instant plus tard, un loup affamé sortit de la forêt et vit un des cochons entrer dans sa maison. Il cria méchamment. « Ouvre ta porte, petit cochon, sinon je vais souffler et ta maison va s'envoler. » Le cochon ne répondit pas. Le loup souffla une fois et la maison ne fut plus qu'un tas de foin abandonné. Suivi de près par le loup en colère, le cochon se réfugia chez son frère. Devant la porte, le loup cria « Ouvrez-moi, sinon je vais souffler sur cette maison de bois. » Les cochons n'ouvrirent pas. Le loup souffla 2 fois et la maison ne fut plus qu'un tas de rondins désertés. Part de 2 cochons qui couraient comme des fous vers la maison de leur frère. Cette fois, le loup eut beau s'époumoner. La maison de briques et de ciment résista à son souffle puissant. Le loup, furieux et encore plus affamé, grimpa sur le toit, puis se glissa par la cheminée. Mais une mauvaise surprise l'attendait. Les 3 cochons avaient préparé un grand chaudron bouillonnant. Le loup tomba droit dedans. Le derrière, tout brûlait. Il disparut dans la forêt.
Et les trois petits cochons se mirent à danser, à danser. Donc, l'autre conte s'appelle le mariage du souriceau. Un jour, dans une famille de souris, naquit un souriceau blanc d'une beauté sans pareille. Quand il fut grand, ses parents déclarèrent: nous allons chercher la créature la plus puissante de l'univers, et tu épouseras sa fille. Les parents souris regardèrent le soleil flamboyant, réchauffer la terre, et pensèrent que rien n'était plus puissant que lui. Ils décidèrent de demander sa fille en mariage. Je suis honoré, répondit le soleil. Mais vous vous trompez. Le nuage est bien plus puissant que moi. Il me cache à son gré, je ne peux rien y faire. Les souris regardèrent le nuage cacher le soleil, puis cracher de la pluie. Ils virent que le soleil avait raison et allèrent voir le nuage pour lui demander sa fille. C'est très flatteur, dit le nuage, mais vous vous trompez. Le vent qui me pousse à son gré est bien plus puissant que moi. Les parents souris regardèrent le vent disperser les nuées. Ils virent que le nuage avait raison et allèrent voir le vent pour lui demander sa fille. C'est un bonheur, dit le vent, mais vous vous trompez. J'ai beau souffler de toutes mes forces, le mur me résiste. Il est bien plus puissant que moi. Les parents souris regardèrent le mur fièrement dressé et virent que le vent avait raison. Ils allèrent voir le mur pour lui demander sa fille. Mais celui-ci leur répondit: vous vous trompez. Regardez, je suis fragile. Les souris qui vivent à mon pied ont rongé mes fondations. C'est leur fille qu'il faut demander. Le souriceau fut donc uni à une charmante sourisette lors d'une somptueuse cérémonie à laquelle furent conviées toutes les souris du pays. Donc, ce soir, j'ai terminé. Donc, à la prochaine, je vais vous raconter autres histoires. J'espère qu'il vous plaira. Alors, à bientôt.